Biyag ti tao. Awan babaek! Awan! Awan! Adda! Awan! Adda! Nito, awan nga raw! Anay ko! Daytoy mat! Ops! Nasipaw ko tayo, ma'am. Nakarit ka, ah. Dirit-dirit tayo, ma'am. Anay ko! Anay! Patamtimak! Di ka bastag pabasulatan itisaan kong aramid. Naawatam? Di ka naglibak! Nabasa kami ng conversation nyo iti cellphone mo! Idarom kayo iti babaem! Sige, aramidong ti kayat mo. Saan nga umdas dayta nga ebidensyam? Tiks lang dayta. Naimbag kumaano na aktuanda kami. Taiso, agdarom ka. Basta darumak! Aglablabos kan! Grabe ti pa ng paspasakit mo kanyak! Diyak ka bahala ng Jordan! No di mon kabailan. Sinaan na kon? Umanaw kon? Tapno awanan ti problema. Idarom ko di asawak, tatang. Ay, kastalatan ti aramid yung agasawa. Agdindin na rum kayaw. No saan ani Jordan ti mangidarumken ka? Sika ti mangidarumken kwa na. Tatang, Awan mo't nga ron na pintas apagpanagan ti panagdindin na rumyaw. Ang anayon mo't latta ti panagapayaw anak kaw. sinaaklangan ti asawak, tatang. Ah, Nauma akon, nabanug ako na yun. Agsarita kayo pa'y anaimbag anak kaw. Uray kumano awan anak yaw. Saan kay abasta makapagsina? Taadda ni Vian nga anak yaw. Karol. Makam mo ditan, tatang. Basta sinaakon. Kat alaag ti anak mi. Jordan, anak. Anya di imbaga ni abalayan kanyak. Nagapa kayo man kanon kini Carol. Kat kaya't nakakanon asinaan di asawam. Baybayan nyo no kasta ti aramiden na. Tauray siyak. Nabayagan akayat ko asinaan di manugang yo. Tanagalas ti ugali na. Pagsaritaan nyo, anasaya at tisaan nyo apagkinkin na awatan, anak ko. Kaasi di anak yo, nuagsina kayo. Maasi kayo kuma iti apo ko. Nagalasmot ngamin ti ugali ni Karon. Nailaw anak anang ikasar ken kwa na. Basol na no apay akanayon ti panagapa mi. Di mo kuma ipabasol amin iti asawa. Dadamit kang malim, anak ko. Agpada kayo nga adda bidot na. Basta, manjak matan nanang. Nagpatinggan ti pasinsyak iti dayjay a babae. Saan kami nga agkatunusan? Saan nga asawa ti pangibilbilangak ken ni Carol? No dikit kalaban, nanang. Anya? Ala, Vian, anak. Tulungan nak amang ikarga dito yung bag iti kaustawan. Diyak kaya tapanawan ni Daddy, Mami. Nagalas ti ugali ti amam. Isa panawan tan. Apay, di ka maasyan kanyak, anak ko. Kanayon nakakabilan ti amam. Di mo sa bidungan ti panunot ni Vian, Carol. Nagalas at talaga ti aramid mo. Agpay sumatakab kabilan nak, sana ya. Agpada talaang. Tauray siya. Kabkabilan nakmat. Mami, Daddy, saan kayo kumamanan nga agapa? Wen Vian, di ka madanagan. Ta saan kaminton nga agapa iti inam. Tagsi na kamin. Ha? Saan na, Daddy? Please, saan kayo mga agsina? Diyak kayat di broken family. Di kayat ko complete family tayo kuma. Pasensya kan anak ko. Ngam, saan kami nga kinaawatan iti inam? Saan ko nga ayatan? Nakarkaro payasan kan ngay ayatan. Agpakpakasi ak, Mami. Daddy, saan kayo mga agsina? Ikuyog ko ti anak ko, Jordan. Di ka bastag desisyon, Carol. Pagpilyan ta ti anak ta. Vian,
Sa nga pulon ti taon mo, mangpili ka no asino kada kami iti inam ti sumurutam. Asino ti pilyam? Siya kwin no ti inam. Agsao ka, Vian. Duwa kayo sumurutag, Mami. Daddy. No siyak lamay sa. Diyak kayat kuman ti makibiyang iti anyaman a desisyon yung agasawa. Ti apo kok ti pakaasyak. Kasta unay apa nagsangit na. Di na kayat ngagsina kayaw. Jordan, Carol. Tatang, Uray siya. Maasyanak iti apo ko, anak ko. Apay, saan tayo ka din ang mapagsaritaan iti nasaya at daytaw eh? Amangan no maornos yu pa iti bagbagiyaw, anak ko. saan na mornos, nanang? Wen nanang. Talaga sigura kastuyan ti wagas. Tapno agsardengan ti panagap-apa mi iti anak yu. Ay, kasanungay abalayan. Anya nga ron ngay, abalayan. Awan mabalinta. Di kay madanagan. Tano sumurot ti anak mikin ni Carol. Jak agliway amang Ted iti suporta ti anak ko. Ngam no siyak ti pelyen ni Vian. Masapul mo't amang Ted iti suporta ni Carol. Alaak ti anak ko. Jack itulong kasi ka ti papanan na. Tama impluensyaan iti nagalas nga aramid mo. Agtal na ka. No agsasao ka. Kasla na hushustuan ka. Sika ati na alas ti aramid na. Ala, hustown, di kay man agapan. Ala, aramidin yaw, ti kay kayat yaw. Ta saan da kami mutla dengdenggan kini abalayan. Makipagnagtapay lang iti balay ni Lolong Vian, ha? Sana bale. Agi patakder tanto iti balay ta. Intun bumaknangak. Mami, ni Daddy ngay. Asino nga yan ti kadwa na iti balay? Baka mumuta na iti biyag na. Sigurado, mangisangpet day iti sabaling asawa na. Ha? Amumutan ti kinababairo ti amam. Iso di mon panunutan ha. Iruwam mon ti bagim. Asaan mo nakadan na ti amam anak ko. Tanagsina kamin kan ni Daddy. Kailiw ko ni Daddy, Mami. Agawit ako man ije balay. Di kagdanag, tasarong karan na kantumot lang ti amam dito eh. Tamasapol amang yagiti kwartang abastom, anak ko. Aga brodak tatang, na kayon ti pangital ka ni Vian. Anya. Kahit amo ka din ti anak mo nga agabrod ka, Carol. Saan, tatang? Diyak kayat nga iba ka. Ta sigurado adinak palubusan. Idi pa'y lang amin adina kayat nga agabrodak. Kasta una pa nagsangit na idi. Diyak ngamin kayat na makita nga agsangit ti anak ko, tatang. Nasa isaya at madlaeng no ibagam kenkwana. Tapno amuna. Ibagak to into nag-flight akon. Basta di yu pa'y lasasawan ita. Asino diyan sangpet mo a babae ije balayo, Jordan? Ni Fatima dayjay, nanang. Ti kabarbaro amanugang yaw. Anya, Bayan yaw ta yam-amok to kada kayaw. una yan. Kasinsina yung pa'y laki ni Carol. Ada-adagosan kasukat na. Anya nga raw, talaga akasta, nanang. Nasingsingpot nga dayo ni Fatima, ngam ni Carol. Iso ti kayat ko, akadan na, tanaragsakak kwa na. Tatang, ag-flight akon iti mabiit. Mag-flight kan ngam. Di mo pa'y imbaga iti anak mo, ti papanaw mo. Diyak nga rod kaya makita ti panagsangit ti anak ko, tatang. Iso ada kayon tun ti mangibagakan kwa na. Ibagam kit din, anak ko. Diyak ka ba ulan? Da kayon tun.
Awagak tulangan iti cellphone. Inton adda ako ni iti airport. Vian, apo, kasaritam ni mamim dito'y cellphone. Ato'y Ha? Sa dino nga mindayan ni Mami, Lolo? Apay nga awan pay laang dito'y balay? Akwa, basta, kasaritam ni mamim, apo. Hello, Mami? Hello, anak ko? Di na ko magkukuralan man. No apay nga ramidag ti kasto eh. No jak agunay. Awan tinapinta sa masakmayan ta. Iso masakol amang gadak iti adayo. Ha? Ayan nyo nga min, Mami. Agawit kayo kuman dito'y balay. Ta dito'y tayo nga agsasarita. Sa anak ka makaawid, anak. Basta singsingpag kawan. Hindi ka kliklikay. Hindi ka sagsakit ha. Tapno sa anak agdanda na giti papanak. Ha? Papanam ngay, Mami. Manggadak ijaballasiw taaw. Ada kita dito airport. Flight ko itang aldaw, anak ko. Anya? Sige. Tani, agsagana ako. Bye. I love you, anak. Hello, Mami. Please, saan ka kumapumanaw? Di ka umadayo, Mami. Mami! Awanan. Apay nga yapi manaw asana nagpakada ni Mami, Lolo. Apay ngay. Ala, di ka nagsangit, apo. Wad, patpatgan na ka ni mamim. Sungag trabaho para kanta. Nagpay suwapat-pat ka, nak. Apay ngay alinibasan, nak. Apay ngay asana nagpakada. Di na kay kayat ni Mami, Lolo. Saan, apo? Lab na ka ni mamim. Swadi ka kuman ang pasungnaw. Wad, Mami, agawit ka kuman. Mami! Nanang, ila ko kung tibalay ko dito eh. Anya, apay ngay anak ko. Agawid kamin ijay probinsya da Fatima. Ijay kamin ngagnaad. Anya, kahit di mo ilako ti balayo sayang, igit ti kalsada dayjay. Basta ila ko kon. Tati mapaglakwak. Ket pagpatakdermi iti balay mi kini Fatima ijay lugar da. Anya, kat kasanon ti anak mo, ikuyog mo. Saan akayat ni Fatima, nanang? Kun may isa? Amang ano saan matla palubusan ni Carol asumurot kanyak ti anak mi. Sana bale? Tapaw itak to iti kwartana. anay ko. Ay, simurumanan ti sakit ti sakakan ti sikit ko. Ay, parikatan nakamag na. Ngem, ikarigatak. Tain nakriingan ti apukok. Aldawan. Pian, apok, bumangon ka, taaldawan. Ada klasim ita, apok. Saan ka sumarek, Lolo? Ha? Apay? Maulawak. Kasla na bambanog ang unay. Kanasakit di ba? Tuno agang nasak. Anya? Ne, awan mat inararamin mo idikalman, apok. Nagid-ida ka matlaang dito'y balay. At kakapsutak, Lolo. Nasakit di baruko ko. Anya? Ay, sos. Kasanunaytan nga'y. Umay ka nga ron manganan. Sapay diyak. Unay makapag naapok.
Nagsakit manenti sa kakensikit kau. Saan ka mabisin, Lolo? Pilitem timagan, uray basit laeng. Tapno pumigsa ka. Diyak mabisin, Lolo. Saan ako maapilitan amangan? Diyak kayat. Hello, Tatang. Kumusta kayon? Ada problema anak kau. Divian, saan abagbangan? Anya? Ni, apay ngay. Pilitan nyo Kaslawagan ka ganay gayan na. Di pa'y rumurumwaren dito'y balay. Ipacheck up yo, Tatang. Sapay simro ti sakit ti sikat kan sakak anak kau. Jak makapag na. Awagan nyo ni Jordan. Taisupay latimang kuyog ita anak mi. Ay na, awanan da Jordan dito'y. Nagawid dan ijay lugar ti babae na. Anya? Huh, talaga tinakdaran nan ti kadat babae na. Angam sana bale. No adda baro nga asawa na. Adamat kanyakon. Ha? Anya ka din day ta sa asawam? Carol, Kinapudno na, Tatang. Adan boyfriend ko. Naamamok diti abroad. Kat ang mga nagdan na kami iti mabii. Ala, abalayan. Siya kon timang kuyog kinibiyan. Mapan kami iti doktor. agyaman ak abalayan. Jak ngamin kabailan timag na. Ano pilitag? Ad-adamot asumakit ti sikat kan sakak. Ay, saus. Limtigmat nga agpay sa ti dua asaka mon abalayan. Wen nga ron abalayan. Nanayon asumuro na ito'y asakit kaw. Isu nga no sampay lamapan ipacheck up ti apo ko taa. Uray ta adda impaw et ti ina na kwarta. Wain abalayan. Lola, anak ano ti sakit ko? Apaw. Ala, anya ti sakit ko na. Apay nagsangit kayo matan. Ala, agawit tadway. Taije balayon kadalulong ti pangibagaat. Apo. Unayan ti kasasaad ti apo ko ta abalayan. Yak laing pagkakabandaan iti sakit ti puso. Wan nga raw. Nakakaasim at ti apo ko ta abalayan. Nagdagsin ti barukong ko anak kaamo iti dayta. Kahit anyat ko na ti doktor ngay. Agagas ka no libiyan abalayan. Kat ikararag tayo nga maagapan ti sakit na. Babaan ti agas. Wala. Dagpil ti kaasi ti Diyos. Patya ka din abaybayan ti apo ko ka. Wan abalayan. Agtalak tayo kin ni Apo Diyos. Ta isulaeng ti kabilgan a doktor. Winumangagas iti apo ko ta. At damat kaya man sakit ko, Lolo. Matayak ka din iti mabihin. Ay saan apo? Agbiag ka pa'y itinapaot Pumakit kan tupay met apo. At idog pa'y tibiyag mo. Lolo, Ala, bumangon ka. Tamangan ka. Wag. Nagluto ak iti aros kaldo. Titip amano. Tiinsang paukaw. Naimas dayjay. jak mangan, Lolo. Magan ka tapno pumigsa ka. Tapno makatumar ka iti agas mo. Wan, tapno maagasan ka. Damami kanda iti kagas ko, Lolo.
Iba kayo kada mami kan daddy. Taagawit dan ditoy. Kaya't ko idan na makita kan maarakop. Kaili kunda mami kan daddy, lolo. Apo, Sana bali tatang. Umandanin ti flight ko. Agawid ako ni ti mabiit. nasayaan nga ron anak ko. Tagnumasi kaso na imbag ti anak mo. Ape ang nagbanag mo't tinakasta ti anak ko. Nakakaasimot ni Vian, tatang. Ala, di ka unay agladiin. Taabangan no di mo maipamay sa tiyag trabaho. Basta agkararag tayo anak ko. Dakil ti kaasi ni Diyos. Madyan tayo ang maimbagan na ni Via. Sige nga rod, tatang. Kan amangan no kadwak ti boyfriend ko nga agawid, ah. Sumurot ka no iti panagawid ko. Ay, talaga tinakdiram ti kadat boyfriend mo? Awan dakas na, tatang. Tanawaya akmatan. Kan adamatan sa baling asawa ni Jordan. Siyak tulakit din. Aniyan, anak ko. Mabalin ka di, anak ko. Di mun ikuyog ti asawam iti panagawid mo. Ha? Taapay, tatang. Da kayo laeng ken ni Jordan ti kayat ni Vian a makita. Awanen ti sabalibay, anak ko. Ha? Pangaasem, pagpagapumla ko man iti anak mo. Imbis amaragsakan ti anak yo ang makakita kada kayo. Ang mga no agladingit laeng no makita na nga addan sa bali nga asawa. Sumurutakyan ka, Jordan. Kasanon ti negosyo ta dito eh. Nawan agbantay. Sayang ti mapastrak, Fatima. Basta sumurutakyan ka. No di mo kaya't asumurutak, di ka mapan itian ti anak mo. Imbagak matkin ka akasapulan nak ti anak ko. Masakit ni Vian. At masapol amapatganti kayat na. Kayat nakkano amakita. Pau-pau itam mo't ida iti kwarta. Anya pa'y langay ti sapulan da. Sa balil at tamat ti presensyak bakit? Nabayag ngaminan adikam nagkitkita iti anak ko. Masakit ti anak ko. Kat kayat ko amakita ti kasasaad na. Sumurutak nga, Rod. Sige nga ron. Makaammo ka, Fatima. Nakaturog ti apo ko. Barok. Bigla kimotong ni Vian, tatang. Wen, barok. Takasanaw. Nagbasit mo ti kankanan. Mabalin ka di aringan, tatang. Wen, tay pa'y mat anakaturog. Vian, apok. Vian. Adda ni dadim, apok. Daddy? Vian, anak. Kumusta ka? Kailiw kayo unayin ka ni Mami, Daddy. Kailiw da kamatan, anak ko. Apag iso, kaduak ni mamim. Ang paiso? Ayan ni Mami. Daytoy man oh. Kaabay ko ni mamim a Fatima. Di may kadwa a mamim. Taison ti asawak ita. Hello, Neneng. Kumusta kan? Oh, sung batam ni mamim Mami ko nam ti asawak. Wen, taiso ti may kadwa nga inam. Lolo, minumak man. Makaininumak. Sige, apok. Mabitlaeng tayalaan ka. Iba kayo kan ni Daddy. Tajak kaya't makita di sa baling asawa na.
Ha? Mami lang, di kaya't ko makita. Iso lang da asawa ni Daddy. Iso na ti dadagkal ko. Awanan ti dumapay. Da mami kan Daddy lang, di kaya't ko makita, Lolo. Diyan kaya't makita di ka barbaro nga asawa ni Daddy. Ala, bayam, takasaritak ni Lulam. Ta isuti magibagakin ni Dade. Apo, Anak ko, panagkunak, makapadakas kinibiyan ti panangikuyog mo iti may kadwa nga asawam diti balay. Isu saya at siguro nung pagawidin pahilaan. Nanang, Sapay kumata maawatan nak, anak ko. Panunutam kumati anak mo. Ang mga nukumaro ti sakit na. No adda pa kasairan tirik nana. sige nanang. Aramidak tibilin nyo. Ni, apay nga pagawidan nak. Ada nangisit a planom? Gaputa sumangputan niya sigud nga asawam? Pagawidan nak matan, Jordan? Fatima, imbagak matan ti rason. Masapul ka di nga ulit-ulitak nga ibaga. Di mo man pagrason ti anak mo, Jordan? Ti kunamkit di, kailiw mo ja ex mo. Kat iso a pagawidan nak, tapno makasolo kayo. Maaramid yo ti kayat yo. Punasam day ta nga atap mo. Taawan kinapud mo day ta. Si kaitan ti ay ayatak, Fatima. Tila ang anak ko ti pampanonotat. Iso a pa nga asim. Makikooperit ka kumamat. Kaya't ko nga umimbag pa'y ti anak ko. Hay, Fatima, please. Mawatan ako ma. Sumagmamano lang nga aldaw ti panagnaid ko ditoy. Kun may sa, dito'y balay dananang ti pagturturugak. Sa anak nga umyan ijay balay da katugangak. hay, sige, makamu ka. Di ka nga ron agpasugnod. Wan? Alawanan, ay ayatan ka. Iso sige, pilitak nga awatan ti sitwasyon, Jordan. Diyak kaya't ang mga asawa kay ti sa bali, Daddy. Ni Mami lang ti asawa. Ha? Na kayo ti agasawa. Da kayo lang ti dadakkel ko. Kaslang kapsutak no makitak nga dan sa baling asawam. Ha? Kwa? Di ka madanagan. Tapinanawa ko ni Fatima. Nagawid din ijay lugar da. Nagsina kayo, Daddy. Kwa? Uwan anak. Nagsina kami. Thank you, Daddy. Bastag papigsa ka, Wan. Agpaimbag ka. Kandi ka unay agladladingit. Tama ka padakas kan katikasta. Wan? Wan, Daddy. Talaga pumigsa akon. No da kayo kan ni Mami di kaduwak dito'y balay. Ayan ni Vian. Agday jay silid. Kalkalpas na nagdigos. Kat, kumusta ang anak ko? Kas jay lata Gambangan matan iti adaw. Sipod si Mang Putak ditoy. Ala, mapan kan iti ayan na. I love you, Mami. Kailiw ka unayan ama arakop. Kasta akmat kan ka anak ko. Ay na, agpaimbag ka, Wan. Agpapigsa ka. Wan, Mami. Ammo ka pumigsa akon. Takadwa kayo manan ken ni Daddy. Complete family tayo manan. Iso anak karagrag sa kakunay. Mami!
Agyaman nakta pinatgam tikid daw ko adi mo ikuyog ti kabarbaro nga asawam iti panagawid mo anak ko. Napatagti anak ko kanyak tatang. Iso nga aramida ka amin nakabailak. Tapno maparagsak kulaan. Iti kasta, agimbag adagusan. Agimbag batkit ti apo ko. Basta makumpleto ka no ti imbaga ti doktor a panagagas na. Uwan tatang. Ay na, masya na kiti anak ko. Kaslag kapsutak ang nakakita iti langana. Grabe, tikimuttungan na. Nagimas tilinutong asidaan, mami. Tamo ka paboritom ti kasta aluto, anak ko. Sinigang abangus. Oh, adtoy pa iti sabaw anak ko. Agigop ka. Wan, daddy. Inapoy man pa'y, daddy. Wan, mabitla ang anak ko. Kumusta te apo ko ta abalayan? Dakkel ti nagbaliwan na balayan. Rimbawat amangan. Ken simmaranta. Ha? Ay kat, nasaya at abalayan. Ken amangan no sumreken iti pagadalan na inton umay alawas. Napintas adamag day ta abalayan. Wen abalayan. Ket patsyag ati kaadda damami ken dadi na ti may sa araso. Apay asimbaranta ti apo ko ta. Talaga adakkel ti maitulong ti presensya dagiti dadakkel na abalayan. Ket pakaragsakak unay. Tapinat ganda ti daw ni Vian nga apo ko ta. Papa namanin ngay, daddy. Agawid ako na iti balay ni Lulam, anak. Saan ka nga agawid ni Jai, daddy? Anya? Saan amabalin Urayan nak ni Lulam. Ibagam adito'y ka na maturog, daddy. Anya? Please, dito'y kayon balay ni Lolo ang maturog. Dito'y matamat maturog ni mami. Di mo't kunayo apis kayon kan ni mami. Asaan kayon nga agap-apa? Ha? Kwa? Uwan anak. Dito'y kayo nga rodan ang maturog, ha? Alaan yun to amin ang abado yu ije balay ni Lola. Dito yun ti pagnaadan nyo, daddy. No, adaasi mi ti anak mo, patgam ti kayat na. Dito yun ti pagturugam. Ang damat pagturugam dito'y. Sana ka komportable nito eh. Apay, di mo kayat makita ti panagrupropak, kasta ka di? Tapnam mom, nakarkaro pa'y ajak kayat makita ta panagruprupam. Makasuya akit kitaan. Agtal na ka man? Kunamutlan asino kang agsasao? Kat, anyat kayat mo ita, kabilan na? Sige, padasam tabalsan ka. Di ko nam kabutang ka? Ha! Kabalan kabalsan ko nam sa. Nuapay mo't ngamin na nagamaam mo ta idi ah. Agbababawi ka nakiasawa kan ka idi. Nakarkaro pa'y kanyak. Naamukla kasta ti ugalim ide. Saan ka pinakasaran? Adayon na singsing puti nobyo kita ngamsi ka. Adayumot anasing pet ni Fatima angam sika. Ubing pay. Naasikaso. Nadungo kanyak. San akaskan ka nga apera? Uray ah, tanatatarmat nga tayo tinobyo kita ngamsi ka. Huston crack! May kankan na eh. Sige ah, padasam ti mang kabil kanyak ta talaga balsan ka man. Carol! Jordan! Gusto daytan. Anya kay kaday. Anya man ti pagap-apaan yun aya. Ay na! Natangan kayon. Kas kay laobing nga agap-apa. Adapay kit atiw yun atin ejer nga agap-apa. Day tamanugang yu ah. Ipilit na kati pumanawan. Kat saan lang arog da palubusan ti anak nan. Diyay lakay kayat na tararamidan na. Sika ti mangirugrugi ti apa, Carol. Di mo ipabasol kanyak. Sika ah! Stone! Anya kay kade. Ti ammo ti anak yo. Saan kayon nga agap-apa?
Kasta pala ti aramid yaw. Naimbag tamid yo adayo dito'y dayan na. Sana magag ti panagsinsin nung batiyaw. Ala, gusto na itan. In kay kat asikaswan jay anak yon. Hello, Jordan. Kasano? Di kan agawid? Talaga adi mon mapanawan ti sigod nga asawam? Mawatan na kuma, Fatima. Di na ngamin palubusan ti anak ko. Di mo man pagpambar ti anak mo? Amok naornos yun ti amin iti asawam, kat nagsinublian kayon. Sana pudno dayta. Pudno! Kanayo na may tagtagainap ko dayta. Di na ngamin pagpanunutan iti dakas. Basta agawid kan, Jordan. No di ka agawid, nasaysaya at langan nga agsinatan. Anya? Saan Di ka kadiag sa Saudi kasta. Mayra, nagpakadak iti anak ko. Tapno makaawid Jack, amukin ka. Sige, bye. Awanan dakit di itibain. Saan, Daddy? Di ka palubusan na pumanaw. Dito'y kayo laang. Tapno complete family tayo aka na yun. Agsubi at magdaan, anak. Duawin no talo nga aldaw ko la siguro ijay. Mapan ko la kitaan tinapanawak a negosyo mikin ni Nanam a Fatima. Sorry, Daddy, Ngamjak kayak. Anak, Agsakit ti parupong ko no saan kayo makita ka ni Mami. adamat ni Mamim, anak. Saan nakapanawan? Saan na kumpleto ti aldaw ko no saan kayo makita, Daddy? Dito'y kayo kumalaang. Basta saan da ka pampanawan. Sumra ka ko ni Jay Skulinton bigat. Da kayo ti kayat ko amang itulod kanyak, Daddy. Kumusta ka ditan, honey? Oh, Vian, anak. Ada ka sa pulam? Kasarsaritak biit ni Daddy Magari. Kaya't mo akasarita? Honey. Kasaritang biit ti anak ko, ha? Oh, ando ti cellphone, anak. Ni, apay nging cancel mo ti awag ni Daddy Magari. Jack kayat dahi nga agbalin Daddy. May salaan ti ama ni Daddy Jordan lang, Mami. Please, Mami. Baybayan nyo ko man dahi jay atao. No asino man dahi jay alalaki. Ni kumalaang Daddy ti ipatigyo. Agpagpakaasi akada kayo. Sinaan yun dahi jay atao. Ta sininaan mo ni Daddy ni Nana Fatima. Please, Mami. Sige. Ala. Jakon awagan day jay atao. Dinak pagsawan iti kasta. Ta sikatin mo una ng loko kanyak, Jordan. Katapay, di mo maklon aya alalakiro ka. Wen, aklonak. Ngam nakarkaro ka pa'y ngam siyak. Si kamot latin ang puwersa kanyak ngaglalaki. Gapoy tinagalas nga ugalim. Nagsasao ka. Anay ko. Kasla ka na husustuan. Daytoy mat. Nagalas at talaga ti ugalim. Nalalas ti ugalim, ha? Mami! Daddy! Ha? At dami, ba't kayang titilikod ti balay? Unap na panan yun. Itay pa'y laasap sa bulan kayo. Wen, anak ta. Agpapaangin kami. Nagmayat mutten no kasta nga kuy-kuyog kayo. Nagmayat tiriknak no makitkitak tinapintas alinangan nyo, Mami. Daddy. Tangi awan klase kita. Mabalin ka di arumwar tayo. Agpasyar tayo. Ha? Uwan, sige anak. Agpakuyog ka pa'y laki ni Mamim. Saan Dua kayo amang kuyog kanyak, Daddy. Sige anak. Agrobot ka nga rodan.
Tapno masapa tayo arumwar. Wen? O sige, mami. Si katimang kuyog kinivian arumar. Apay, di mo nang nagjayin bagana? Dua tamang kuyog. Talagang awan patag ti anak mo kan kanya. Napat patag di babaeng ti anak mo. Agtal na ka. Di mo amo ti sasawang. No saan anapatag ti anak ko kanya. Awanak ita ditoy. Insakripisyok ti negosyok. Gapo iti anak ko. Kasmat kanya ka. Insakripisyok matitrabaho kay Jabron. Gapo iti anak ko. No kasta, nagpasyar dagiti talaw, abalayan. Wan abalayan. Nagsubleng ti sigud apang maginibiyan nga apo ko niya, abalayan. Wan abalayan. Pimig sa banay. No pa'y agtultuloy latta ti panagagas na. Sana balay, takunamat ti doktor nga agimbag pa'y ti apo ko ta. Basta itultuloy na ti panagagas na. Wan panagkuna. Ti presensya dagiti dadakkel na ti adda amang pasarantaken kuana. Wala, sapay la kuma, tamaornos metten ti amin kadagiti agasawa. Hay, kinapuno na balayan. Kanayon latta ti panagapada. Limlimod da ti panagapada. Tati amunivian kat nagkapriyadan. Ay, unayan aya dagiti nga agasawa. Okay damay, idinabiid da pa'y anagasawa. Wen nga rod Hay, jakman amaw. Nauray kasano ti pamagbaga kadakwada. Isulat tamat ti aramid da abalayan. Awan ka di pa'y ni daddy, mami. Awan pa'y mat anak. Napanan na aya. Kuna namat nga daman pan nagatangan ni J-Store. Ngam awan matan. Ay, amang ano da nasabat na anak ka istoryana, Iso na taktak. Nagbayagan ngay. Pimanaw sa matan ni daddy. Pinanawan na tayo na samanan. Ay isaan? Saan nga aramidan ni daddy mbeta? Adan ni daddy? Nabartag ka, Jordan? Ala, Vivian, anak ko. Sumrakan ijay silid mo. Wan? Tagsarita kami kini. Mamem, Nabartag kayo matan, daddy. saan? Basit lati. Inanam ko anak ko. Alan, sumrakay ti silid mo. Dagbanding kami man kani mamem. Anak, Sige nga ron, daddy. Apay ang nagbartag ka si Mangbut, Jordan. yang mo ko ma. Awan pakibiyang mo kanyak. Saan kan nga asawa? Saan nagmutan nga asawa? Lalakiro. Si ka ati babaero. Anak ko, sugagat timang tungtung pa kanya ko. Anay ko. Ito'y picture man na. Huston! Anya ka kadi? Mami! Daddy! Anya tararamidan nyo? Agapapa kayo kadi? Saan anak ko? Saan? Naglinlingambing kami kini mamim. Awanan ka kiti itibain. Alan anak, agsublikan iti silid mo. Awan? Yan, Daddy! Sikatin mo na ng kabil kanyak. Iso asyak di mga lipas. Mami, apay anak ka sunglasses kayo dito unag ti balay? Kwa anak ko. Agtor Isaac namin. Kadya kaya't amaakaran kayo, anak.
Ha? Kita man ti matayo, mami. Ay, isa na. Makaran ka. Ha? Nala, ingkag di ko sanwan. Tapno saan ka amala daw iti klasem. Noan niya launay nga minti pag-apaan nyo anak ko. Ngayon kayo nga kinabel. Kita man talangam. Na black ayan kamanan. Basol di manugang yung atatang. Kastalatan ti aramid yaw. Agpinpin na basol kayaw. Hay, ti amo jay anak yaw. Nagkapya kayaw adadakil na. Di na laam mo alimad ti panagap apayaw. Tatang, Kahit anya ti planom, tanagaduman tadugol tarupa mo. idarom ko ni Jordan, tatang. Ipabalod ko. No idarom mo, ni Vian ti apektado. Sigurado nga gladingit no mabalod ti amana. Day tangarod ka tagbalbalin alapad, tatang. Ti anak ko. Di yun to matdangdangan ti may balakad kada kayaw. Ti makunakit pilitin yulatan ti agkapya para iti kakaysuna nga anak yaw. Anak, kay unugan ni anak. Tuagasan mo madamdaman ang itanungol mo, anak ko. Isumat kayam asana kayat ni mami nga ipakita ti mata na kanyak. Di nanugmat kayam ni daddy. Kaasimat kayam ni mami. Nangag ko nga minimbaga ni lolo. Ilimlimad ka no da daddy kan mami ti panagapapada. Apay ngay. Kunak no pisdan. Ngam saan pa'y matlagayam? Bye, anak. Panawan kanwan. Uray ta na itulod kan dito pagadalan nyo. Mami, mabiit man laang. Apay, anak. Mabalin ka di akitaan na kita matayo. Ikatan nyo kumati sunglasses yo. Takita at dagiti dugol yo. Ha? Ni, anya dugol nga ibagpagam. Awan matdugol ko. Adda, mami. Nangag ko amin ang nagsaritaan nyo kan ni lolo itay. Ha? Kinabil na kayo ni daddy. Sorry, mami ni. Anya tikit daw am iti sorry nga, anak. Sorry. Ngamin, gapo kanya, kabkabilin na kayo manan ni daddy. Ha? Ilimlimad yung matkayam ti panagap-apa yo. Ti amok ngamin kat okay kayon. Anak ko, nakakaasi kayo mat mami. Ay, adamat la basol ko. Basol mi adwa ka ni dadim. Ala, sumarag kan iti classroom yo. Tagawid ak matanwan. Ni dadim tun timang sukon kan kainton dismissal yo. Daddy, mami, pakawanan dak ko ma. Ni, apay, anyat ikid dawam iti pamakawan, anak ko. Ti kayat ko ngamin kat kompleto latta ti pamilya tayo. Diyak kumakayat nga agsisina tayo. Katuan mat anak, kumpleto tayo mat. Wan, ngam nabayag mat kaya man nga ilimlimad yu ti panagap-apa yu. Ha? Basol ko no apay nga agap-apa ka nagkin-kinabil kayo latta. Ipilit ko ngamin ti panagkapyayo nga uray marigatan kayo mat nga agkapya. Anak. Iso asiki. Saan na ko na panunutan pa'y mami? Daddy. Ha? No
saan yun akayat yagdan na? Sige laan. Uray saan na mapatganti kayat ko. Basta saan kayon nga kapag ka nagkinabil. Ha? Diyak kaya't nga kinabil kayo latan itag na na yun. Iso ano talaga kayat yung tagsina? Aramidan yun. Nasakit man nga maklunod ko na broken family ti mabanguna ka pamilya. Vian, anak, Basta dahito tilaglagipin nyo. Ipatpatag kayo unay. Kadyak kayat nga damadangran kada kayo. Iso sige. Oray saan na kompleto ti pamilya tayo. Basta saan kayo nga kinabil. Hello Jordan, apay ngay mawag ka? ha? Saan na ka din akailiw, Fatima? Ha? Kwa? Okay lang nga oray saan ka pa yung agaw awid, Jordan. Awan problema kanyak, maawatan ka matkat. Ha? Okay akla ang ditoy. Agawid ak iti mabiit. Ha? Nakalagip ka mat. Apay, nagapa kayo manan iti asawam? Kwa? Basta agawid ak dita Fatima. Ha? Sige makaamu ka, Jordan. Anyat sang sangitam karaw. Sangitam ka di ti panagawi din ni Jordan iti ayan ti babae na. Saan na day tatatang? Anya nga raw. Anda na si Kugan tinubyo kay abroad. Kat umadanin ti kasarda. Ha? Hinalilaw nakday dyan lalaki. Pinangnamnaman naglagayam iti awan. Kahit nalabit. Nakaamirisan ka. Tadi na kamit ngamin mabalin nga ikasar. Nakasado kamit nga raw, anak ko. Iso nga awatem tigasat mo. Ipamay samkit di ti atensyon mo iti anak mo. Tapno na an-anayan ti panagimbag na. Fatima, sinurpresa nak Apay nga inlimid mo amasikog kagayam. No kasta, nakargaan kay di pimanawak. Ay, ladingitak. Ngam saan asikat ti ama to'y sikog ko, Jordan. Anya? Sorry. Ngam ti amok, awanan namnamakin ka. Isuan na kay relasyon nak iti sabali. Bayat ti kaawan mo. Anya? Isuan na saya at matay ka. Tapno maalam dagiti kagawaam dito'y balay. Kat may mayat matlaang, no iti personal ti panagsinata. Tapno makuna aporomal ti panagsinata. Fatima, Kat no ti may papan iti nagpuunan ta iti negosyo. Awan problema, itad ko ti share mo, isublik amin ken ka. Vian anak, nagsubliak anak ko. Daddy, sumra kayo. Thank you anak ko. Ngam, apay dalita nagdadak kalabagyo. Ag naeda kon ditoy, anak ko. Tapno masikaso ka anaimbag. Ha? Uray saanan, Daddy. Please. Ha? Saan kayo nagdanakin ni Mami? Makonsensya aktumanan no agapa kayo. Kat agdinangran kayo. Diyak kaya mapasamak ti kasta. Ha? Kwa? Saanan anak? Jakon kabilan ni mami. Ikarikday taken ka. Apa yan nagsubli ka? Huston Jordan. Nabanuga kung agpampamarang iti anak ta. Kan may sa. Namuanan ti anak ta nga agpampamarang tala nga okay. Ngam kinapudno na. Gumay gayab-gab mat agurat anda iti kaungganta. Apay, awan ka din planom amang urnos iti amin.
Seryoso ka, iti day tangay bagbagam, Jordan? Wen Carol, makonsensya ak. Gapo ka dagiti imbagbaga ti anak ta kadata. Babainak amasyan kenkwana. Kinapuno na. Kastamit lang ang tirignak. Masya na kiti anak ta. Ngam anya nga ron. Talaga siguro asan na paramuran iti kumpleto a pamilya. Itulok mo nga rod asaan ama kompleto ti pamilya tayo. Kat ni Fatima. Kasano nga rodan? Nagsina kamin. Addan sa bali akadindan nana. No kasta? Agpada ta, anay ibati, Jordan. Ha? Kinapudno na. Uray tinobyo ki abroad. Nangasawan iti sa bali. Ngam, inaklon ko ti amin. Ipamay saklatan ti atensyon ko iti anak ko. Ipamay sata, Carol. Duwata amang sikaso iti anak ta. Pakawanan ako makarol. Ano ti nagbasulakin ka? Kat ikarigatak ti agbalbaliw. Noan niya dagiti saan mo akayat nga ugalit. Ikarigatak nga ikatan. Tapno awan rum sa apagapaan ta. Para iti kakaiso ng anak ta. Nakasaganak ngagbaliw. No lakit nita ikan nagpay iti may sa atyansa. Karo. Sorry, mata. Pakawanan nak. Aminado akmat kiti. Sana ka perpektong asawa. Ado ti pagkurkurangakan ka. Iso ano anya amat dagiti saan mo akayat nga ugalik. Baliwak. Kat sapay kumata mapakawan nakmat, Jordan. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, Jordan. Agding nulong tamang taripato iti anak ta. Mami! Daddy! Agpaiso ka din dito yung makit-kita kan mangmangag ko. Wan anak. Saanan apa naging ko na? Pudpud nun da ito'y. Daddy! Wan, anak. Kat pakawanan da kami kuma. Noan yaman dagiti nagkurkurangan mikan ka iti kalabas. Sorry. Ipatpatag da kaunay. Anak. Wan anak. Napatag kay tibiyag mi. Isungay karigatan mi tagbalbali. Para iti pagtragsakap. Agpinatag kami kinila. Aginggat-inggat. Anak ko. Agyaman at daddy. Mami. Kunakno saanan ama ornos ti amin kada kayo. Ipatpatag kayo matunay. Kat ikararag ko kan ni Lord. Asapay la kumatag paut pa'y ti panagbiag tayo. Tapno ado pa'y atawan ti panagdadan na tayo. Congratulations, Vian anak. Nakagraduar kan iti kolehiyo. Congratulations, anak ko. Ay na. Nakaadal kan. Kasla kaano la idi ubing ka. Angam ita, balasang ka na talaga. Agyaman nak mami, daddy. Utang ko ti amin kada kayo. Agyaman nak iti adwa sakripisyo yu kanyak. Kat agyaman at matiti ato nga anus yun ang papaagas kanyak iti sakit ang naglabasa. Kan ti panang paaday yu kanyak, mami, daddy. Pagrebengan mi adadakkel mo dayta anak ko. Isu nga awan ti rumbeng apagyamanam. Nayat unay ti Diyos.
Taiso tinangagas ka. Naimbag kan anak ko. Uwan, Daddy. Kat apaman naman kasabo lang iti trabaho. Siyak tumang tulong kada kayo kan ni Mami. Saan ada kami ti panunutan? Dikit di masakbayam ti sa ganaam, anak ko. Basta kayat ko asubadan ti kinaimbagyo kanyak nga anak yu, Mami. Daddy. Biyag ti tao. Agpakpakaasi akan ka ipagdona. Kasapulan ng trabaho akiti lugar da kasinsin ko. Tala anak ngaglako iti pwesto da. Dakdakal ka nung amin di sweldok ijay. Ngam ti sweldok dito na agkat katulong. Kat, anya ita, Celia? Ako, awan ngamin pangibat tsak kadananang gandatang ibag. Si kala ang dam mo kapangital ka kadakwada. Tanatay mo't tanday di kapsat ko nga asawam. Andiyak ngamin kaya tabanawan idang awan kadwada ipag. Tadatay tiyempo asumro ti kabaw da no taduma. Anya? Iso ano mabalin? Makipag nagdapay lang kan ka. No, kailangan ipag. Sige. Sa anak mo't anaimot ka. Managtulong nga. Iso sige. Awatak ida dito balay. Agyaman na ipagdona. Kat, kaano ka nga rod nga agpasyudad? Inton bigatan ipagdona. Saan aga puta pinagnaad kayon dito'y balay? Kat agbiag kayo matan akasladon kandon niya. Agtrabaho kayo. Takabailan nyo pa'y tagtrabaho. Saan aga puta bakit kan lakay kayon? Kat mangan maturuglat aramidan yon. Dona, Aglaba, agluto kan agdalos kayo dito'y balay. Nawatan nyo? Wan, Dona. wag, Dona. Mala, ingkay maturugan. Ha? Nagsapo pa lang. Maturugan na tayo. Mala, mapantan iti silid talakay. Buwan niya tibilin ti manugam ta. Masapul ngagtungpal ta. Tapno saan nga agungay. Maturog tayong bakal. Tagtuglo pa kang. Agkararag tapay met nga umuna alakay. Saan taliwanag ng kararag. Sige nga ron. Agkidim ako. Tagkararag ka. Hoy, anya pa'y lagkukuin nyo dito sila Joanna. Ah. Da kayo abakit kan lakay. Ha! Idapon yung tisilaw dito sila Jo. Mangirarit kayo iti kuryente. Wan, Dona! Ay, ala, hindi pa yung tanti silaw ba? Sa tantod kararag. Kumusta ka dito, Insan Celia? Nasaya at matinsan. Adulat na ti customer nga agatang kadagiti lako tayo. O Insan, iso nga ganos ka ha? Nalaka nga min dagiti lako tayo apasalubong. Iso nga ato ti gumatang. Wen nga rod insan. Ala, agananos ka. Tan layunak ti sweldom, Insan. Hello, Celia. Hello, ipagdona. Impabulod ti kasinsin ko ti cellphone na. Iso nakaawagak. Kat, nagsweldo kan? Wen ipag. Ipauit mon atan eh, kasapulan mo't dananang kantatang ti kwarta. Taado ti paggastusan da. Ay, o sige. Iso nga'y mawagak ti ipawit kong ti sweldo. Sige nga rod, tani, gumatangak iti vitamina kan agas da. Ipa-check up ko ida, tani, aguyag da. O sige, ipag. Ay, ano sampay lang dananang kantatang Sana pa ngamin ang makaawit na makumikumak. Wen, di ka madanagan. Diyak baybayan ida. Agyaman nakipag. O sige nga rodan, ipauit mo ti kwarta, tapno maipa-check up ko idan. O anya, nakasagana kayon, nakarubat kayon, nanang, tatang. Wendo na. Alaan yun adagitay ilakoyo at turon kan suman. At dapay tay inlutok alumpia.
Oh, di yu liplipatan jay suka ah. Ay, paglakuan bingay, doon na. San may kabisado dito sa syudad. Ang mga mapukaw kami. Ay nalaklakayan kan bakbakatan kayon. Mapukaw kayo pa inaang. Alakit din, mapan kayon. Tapno maila ko yu amin jay isursur yu amerienda. Kan sigurado nyo amalako yu amin, ha? Tano saan? Nasaysaya at laapumanaw kayon dito'y balay ko. Kas jay gayam ti ugali day jay amanugang talakay. Nauyong mo't kayam. Nga roda. Kasla kasing pagmagtigis bibiyang pwede lang na. Bukas tayo agpasyar day iji probinsya. Un nga road. Saan mo tunay ang matagtagari ide? Daldalira mo gayam. Nga roda. Ungat pa nga ungat. Ay, santa ka nung agaw awit di balay na. No sana may bustila ko ta. Nalakalat solusyon day tabakan. Eh, apay, adam mo mapangilakwan taya. Kawan. Kanin ta amin na. Tapno may busang bakit? Ay, naisus. Ad-adan nga agunget. Ano ka nun ta amin? Binilang na tila ko ta. Ay, huwag na ruda. Mala, natuloy sa karudo, dagla ako. Ureta, nakainanakan. Bakit? Nalako yu amin alako yu. Adadwa lumpia na bati doon ha. Nangibati kayo pa ilang mat. Mala, kukwayon ti do anabati. Sagay sa kayon. Taiso ti tangdan nyo ang naglako. Ha? Ala, inkay agpalasan. Tada aramidan nyo. Tulungan dak nga agluto iti ilako yumanan. Inton biga. Hoy, nanang, tatang, agriin kayon. Aldawan. Hay, agladaw-ladaw kayo ang maturog. Sa ida, nagrigat kayo ang mariing. Bumangon kayon, taing kay aglakon. Ay, lakay. Bumangon kan. Nagsapa pa ilang maramdama mo basit Didak pagpungtutan na eh. Kasano ang maipaibos yun dagiti lang ko yun? No agpatay-patay kayo man? Ala, ingkay agkapen, tarumwar kayon. Darasin nyo! Hello, Ipagdona. Kumusta kayon? Kumusta dananang kantatang? Hello, Ipag. Nasaya at kanimat. Mabali na kasaritak dananang kantatang, Ipag. Ah, ay ikaw, nakaturog na ang salya. Ni, nagsapamatan? Wan, tapat paturugot ida iti masapa. Tama iparit ti agpuyat kadakwada. Ay, agan anus ka, Ipag, Wan, saan ang problema dita? Kan? Kaano nga ang sweldo ka? Inton umay alawas, Ipag. Kasaritam ti amom, tano mabalin. I-advance ng ti sweldo. Tani, awan itatang ko iti agas dananang kantatang. Sapay nagningi na dagiti agas kun vitamina da. Ha? Regular nga nga ipa-check up ko ida. Sige nga, Rod, Ipag. Kasaritak to ti kasinsin ko. O sige, tani adape aramida. Teksan nakto no na ipauit mo ti kwarta, ha? Bye! Bye, Ipag. Ay, sus, nasipngutan. Ngapay adi kay pay laagawid, kakabsat. Masyapol nga minamay pa ibus mito'y lako mi kabsat. Ay, welcome sa... kung tan na kami, di manugang may no saan mi amalako na ito. Ay na, kakaasi mo ti pampamayan ni doon na kada kayo. Bakit kanlakay kayo? Ngam paglakon na kayo pay laang mo. Ha? Mangmangag ko ti panangungungot na kada kayo. Tapasaray lumabasak ije balayo. Saan mi balay day jay? Balay ti manugang me. Balayo kabsat. Taijay nga rod ti ayan nyo. Ken maysa, balay da iti day ti asawa ng anak yun day dyan. Alakap sa
mapan kami. Ta, ipaibos mi pa ito lako may. At dapat basit ang nabate. Gatagak amin ng kabsat. Tapno makaawid kayaw. Ay na. Ay, agyaman kami, kabsat. Sige, gulpiyam nga rodan. Nasaya at tanalakuyo amin alakuyo. Ala, ingkay agluton, tadyak pa'y nakaluto. Agluto ti maysa, agsakdo mat ti maysa. Tanaibos ti danom. Awan danom asim mangpat. Agsakdo kayo ijeruar, tadda karga ti drum ijay. Sige, agluto kan ba ka sakdo. Sige nga, rod lakay. Hello, Ipagdona. Kumusta kayon? Hello, Celia. Okay kami, Mat. Si Kangay, kumusta kan? Nasaya at matlata, Ipag. Dananang kantatangay. Kumusta damatan? Ay na, kaili ko ida makasaritan. Ay nakasaritam kumaidaang ni nakaturog damatan. Anya? Ni, nalabos lang nga alas 6. Nakaturong dan. Wan, kamasam-sama damat maturog ipan. Anya? Awan tirumbang apagdanagam kadakwada. Tanasalun at dan. Napigsada pa'y ipan. Aywan, kaano nga agpugit kay ti kwarta? Igatangak ko may tibado dananang kantatang. Tani, puro daan hindi tibado da. May sa tipang pasyar da abado da. Ipasyar ko kumayda inton bigat. Kwa. O sige, tayo pauit ko ti sweldo kinton bigat, Ipag. O sige ipag, sa paong nga ipaw ita, tarumar kami. Ipasyar ko ida, tapno saan da maboring dito'y balay. O sige, Ipag. Okay nga Rod, bye! Bye! Apay akas chay. Basta umawag ka ni Ipagdona. Kwarta ka na yun ti bagbagana. Di pa agdamag no kumusta mo ti trabaho dito eh. Kasla jackpot siya nakastoy nga oras ti pan naturog dananang kantatang. Maladla daw mo tamat maturog idi dananang kantatang. Pasaray alas 11 wano alas 12 iti rabi sa tanto makaturog. Iso kasla imposible ti ibagbaga ni Ipagdona kanyak. Anya nga agpasyar nga ibagbagam mat alakay? Nagkumot hindi nakasarita kay ti cellphone. Jay anak minsa ti nakasarita. Kunam nga ipasyar na kami. Ay natulong kayong aminan. Saan nyo amaaw-awatan ti saritaan? Adda aya imbagak ket awan mat. Adda nga raw. Maalapayag ko tinakangag. Ay, adula amin nga ibagbagam mat alaklakayan. Ingka ket tulungan nun ni nanang nga agluto. Tani, mabisina kon. Dagday ka dilaan ti may luto asidan, Rona. Wan, para kanyak laang. Ni, Sardinas ti sidaan nyo. Tasidaak day ta karne nga adobo nyo. Bawal ti karne kada kayo. Iso a sardinas ti sidaan nyo. Mabalin ata sagpaminsamay. Ay, napurga kami ni ti sardinas dito. Doon na, manipod. Imay kami nito yung sardinas milatan. Kasta ti paspasinam kada kami. Apay, agreklamo ka? Ha, di ka kit agyaman tadalat ta sidaan. Kaysa awan apulos. Apay, kayak mo ti agdildil iti asin? Kahit mabalin lataan o awan masida. Nagaduman ni masida idirep. Adupay ikan ijay. Ay, di yu pakibiyangan dagijay. Tasidaan dagiti bisitak dagijay. Bisitam nga agsugsugal dito balay mo. Minalam nga daw may agsugal dito balay mo doon na. Awan bibiyang mo nga oray minalam nga agsusugal kami dito'y balay ko. Tabalay ko daytoy. Anyamatan, nakawarwara dito'y balay. Di yu pa'y amot agisimpamat. ay na, pasensyakan, Dona. Takunak ngamin no, dapay ladagiti kakadwam nga agsusugal. Iso ajak pay rimwari ti silid may. Agdalos kayo. Ayabam ni tatang, tagdalos kayo.
Awan pa'y amuyo at trabaho. No makikabbalay kayo, surwan nyo ti agidalimanak dito'y balay. Tadyak kaya't tinawara. Ala, agawaan nyo ti agdalos, tanapudot ti ulok. Naabakak iti sugal, ang mga noon niya pa'y ti maaramid ko kada kayo. Ha? Agpaiso, ana? Pautangan na? Wen, mano ti kasapulam, ibagam, naitid ko, uray manong. Uray dakkel agatan. Wen, sana problema dayta. Mano? Kwa? Nung ay 50,000. Day talaga ayam. Oh, Wen, ikan ka. Basta utang mo ha, bayadam. Uray inuta mabayadan. Basta mabayadan. Sige man nga Rod. Pautangan na. Sana bale, taad na sweldo ni ipag ko apagbayad ko iti binulan. Hulugak iti binulan. Wen, awan problema iti dayta. Sige, agawid ka lang, kasinsin. Damat tay kasi nublat mo ang aglako. Ay na, agyaman na kinsan. Kailiw ko nga may nandanan ng kantatang. Sige, insan. Dani, di ka pinagaw-awid apulos. Manipod imay ka dito. Wan nga ro dinsan. Papusta ang tulak tandaan ti kinanggala. Wan insan. Ay, narabyan taman nun lakay. Di pa'y mo't na ibustila ko ta. Huwag nga ron maungtan tamalan. Ala, hagawaan ta timag na tabo makalako ta. Doran! Paranak nyo! Gumadang kayo! Paranak nyo! Ni, lakay. Ah, Adya nagsarda nga pampasahero. Ajay, adutag di saag. Ay, sabtun tayo tatalakwan tayo tituron. Lakay. ay, Umaykan. sige, bakit? Taron! Barbecue! Bananak yung unama. Ha? Ay, huwag kayo. Barbecue! Paranak nyo! Bananak yaw. Doran! Gumadang kayo. Nanang! Tatang! Ha? Ha? Siyang anak na bakal! Silyanak ka. Ay na. Ay. Apay nga da kayo dito eh. Rabin! Apa kita ka lang gagawin na ako? Kailo na kao na yan. Ay, anak ko yan. Ay na, kailiw kayo matan tatang. Nanang, anya ti imat yung ay. Doron kan bananak yaw. Ilakla ko may. No, saan may amalako ka agungan ni Duna nga ipag mo. Anya? Wala na ko. Namabla ko matikinauyong na ka na kami. Kaya't hindi pumanaw dito. Gumawa na po may papalamay. Ito, na yung pagtalagawit kan. Unay matan ti kasta lang ayo. Kimutong kayo pa yan. Kasanogan basta matipakpakan ni Duna ka na kami. Nauyong na siya Duna. Pag-overtime man na kami pa, naglakaw. Anya? Tsak na yung pagaro pa maaramid ni ipagdong na ti kasta kada kayo. Yawid kunda nanang kantatang ko ipag. Kat agyaman nakiti panagnaadda dito balayo. Ni, apay ngay ayawid mo ida, ipag. Nasaya at mati ka sa saad da dito. Ay, saanan? Yawid ko idan ipag. Ngamin, marigatan da una yan iti trabaho dito eh. Apay, nagipulong dakan ka? Ay naipag, saan ka basta mamati ka dakwada? Tamo mat nga agkabaw da no daduma. Tila ibagbagada. Saan lang nga iso na tinakaamwa kitir aramidam kadakwada ipag. Pati ti kaaruba yun dito eh. Imbagada ti amin kanyak. Iso ayawid ko idan. Kat agyaman akmanan. Sige, yawid mo, no yawid mo. Kay kayat ko kit diya, tapno awanan ti mangirarit dito'y balay. No anyaman timpul-pulong dakan ka, awan kinapudno na. Basta nadalos ti konsensyak, period.
Nagsingira kon Dona. Ay, kasanungatan. Awan mo't maitudin ti ipag ko asweldo na kanya. Tapi manaw dan kadagiti dadakkel na. Noan niya titulangan. Kung palang ta kumadona. Awan na talaga. Iso sorry. Sige, nawan may bayad mo. Ikarom nga ron. Tumulong ka ngaglako itilako. Ha? Sige, mabalin. Tapno makabayad akan ka. Okay nga ron. Sumurot ka kanyak. Tada pa pananta. Ay na, pagsamat na ito ang trabaho. Kunaknoan niya ti ipalakong kanyak. Kasto'y matgayam. May parit nga agas. Dahil ito'y tibimak na Dona. Iso ano kaya't mo tibumak ng adagos, sumurot ka kanyak. Wan, iso nga rod naglako ako. Mayat gayam sika. Ay, Desor! Ingat kayo, nagiging mayo! Ana, polis! Oh, nalpas na ang Dona. Agsubli ka man na ni Jay syudad ay anak ka. Sana, nanang. Inawaga kong tiinsan ko. Imbaga ka dya ko nagsubli, Ijay. Di awan ng trabaho. Hada si Tichos Tatan. Amo ka di na tayo baybayan. Kat ipaay na amin nakasapulan tayo. Tatang, nanang, agrubot kayo. Intay sa rungkaran ni ipagdunay di pagbaludan. Pagbaludan? Apay, nakabalod. Winanang, natiliwan ng aglaklako iti maiparit nga agas. Anya? Hey, sabi pela sa rungkaran tayo. Kitlaguyong hindi ka sa kamay. Adda ka no napatag nga ibagana, tatang. Imawag namin di ka aruba na anang sarungkar kan kwa na iti pagbaludan. Kat imbilin na kano amapan tayo, Ijay. Agyaman nakta may kayo, nanang. Tatang, ipagselyo. Wan ipag, taimbilin mo kanong matiyo umay mi. Pagbababawiyak ti sinarak ko at trabaho, ipag. Ngam naladawon ti amin. Nakabalod ako. Kaya't ko dagkit daw iti pamakawan kada kayo, ipag. Nangro na kadananang kantatang. Duna. Pakawanan da ko ma. Tagapo iti panang tagtagabok hindi kada kayo. Dagkal tinagpasulak kada kayo. Nalabit. Dusam daytan. Kapoy ti kinaulpit mo ka na kami. Balasan ko. Awambag ngamin madingar aramidin mikin kailay. Napaya na ko uyong ka. Pakawanan da ko ma, tatay. Lala, mapakawandakan. Kanya nga, manugang nakalata. Nauray na tayo, anak ming asawa. Agyaman at tatang. Kat agnaad kayo kumalatay ijay balay. Da kayon ti agnaad ijay. Naawanan ti agnaad ijay. Iso apag naad anyon da ijay. Kan mabalin nyo ti aglako-lako iti sangwanan ti balay. Taado ti aglabas at tao ijay. Anyat makunayo, nanang. Tatang. Ay, good. Wala. Kaya't kuano siya. Tabalay mo't day di kabsat mo day di abalay. Wala nang isong agnaad kayon ijay. Diyo ko mapampanawan. Kat agyaman ak no mapakawandak iti nagbasulak kada kayo. Biyag. Di tao. Apaw! Anyat orasan, Alvin? Ngam ita ka lang nga agawid. Kaslawan pamilyang nga awidam Pare Nadia, pasensya ka na. Naimasan mikin ni Pare Alvin, tinaginom. Gamsa na bale, pare.
Tapasit lang met kiti. Basit nga! Di nantubay ka ba ulan ayawit ti bagina? Katsi kamot, pare Eric. Di mo kumamot itulok ang mabartek ti kasta unay to'y asawak. Mala, sumurkan, Alvin. Isara ko. Tadi nakabailan ti bagina. Humaykan, pare. Nuda kayo tinagkuyog, kaslaawanan ti bigat. Tanalabas ti panaginumyo. Inton sumarunuman, kadimon aw-awisin nila kay ko. Tawan na saya at nga ramid yo, nagkadwa kayo. Pasensya ka lang ko man Mari na dya. Basta nagkuyog kayo. Nabartek kayo, no agawid kayo. Ala, agawid ka mo ton, pare Eric. Agyaman na klaangan, iti panangitulot mo, iti asawa. Nanang, nakita yung ka din ni Alvin? Wala sa ison iti malum. Sumipnutan. Napnapanan naman nga tan. Ay, Jackman, amo balasang ko. Basta impakada namit kanya kamaladaw nga agawid. Ang damot ti cellphone na. Ngam di namot sungbatan ti awag ko. Ay na, talaga apagpungpung tutan nakmanan da dya lalaki. Kanayon ko matabagbagaan dya anak ko ay na. No inawis dan, saan na malapdan? Ay tinasaya at umunakan na mangan. Saan mo nga urayan, ta sigurado ang marabyan man nanday dya nga agawid. Syaklat tan timang uray kan kwa na. Sa ano nanang, agidan talatan amangan. Makaamuntumot iti pagbagi na makaawid. Ta sigurado na bartek man na sumangpot day dya. Ay, di na lang pampanunutan nga ada masikog nga asawa na. Diyay laag lang ay ter aramidin na. Kasla baro. Nala, intangaron mga nun balasang ko. Di mo lablab san tibisin mo. Nang runakat masikog ka. Pasensya ka na, pare. Oo mo na akong nga gawin. Dali. Diyo po ito napuputan ti orasan. Agalas 9 mat gaya man. Sigurado, kung tanak manan ni bakit ko, nang runan no mamanasi ka manan di kadwang. Kabalang pa ka dito ag-drive, pare. Kabalak pa pare. Pare, pakibagalatan ka ni kumare. Pasensya na. Taberdikmit nga men. Isa pinainom ka. Kinasaya pare. Urayam tayo lasin ni bakit ko ayawid mo. Tapno dapat may sangpot mo si Dal na pare. Agyaman na, pare. Awan man. Inri ka panakamanan ni bagad ko Kagura ka man. Tanaladawa ka ng kawin. Nadya, bakit? Look naman tiri daw. Nadya. Anya torasan. Itakala sumangpot. Nagawid ka anak ariwawa ka pa'y katni kababain ka dagiti karuba. Nakaturog dan. Nagkunang amin nga ilak mo tiri daw Kita mo man nga agawid ak bakit? Itjay kan balay ni kumparem nga agnaed. Amok nga isumanon tinangsungsungken ka na ginom. Birthday ngamin ni pare Eric bakit? Isa pinagbigyak mo ito na. Inaldaw lakit din nga ag-birthday. Ta inaldaw tumot tinumyo. Awan pa'y aldaw alimpyo kayo. Saan mo na bakit? Nakaro ka mat. May ba nakamilat na ka din? Sana ba rin? Tarak lang mo tibisa mi. Saan kami hagbababay? Nita, kalintigan pa'y laang. Malalala, ingkag palisan. Nanang, da kayo matada dito yung kusina. Nagsaba kayo mata na nag-ring. Agkat kasano, masya nakijasawam. Naimbag kumano saan amasiko. Utot ka mga minaputot. Ninanang mat, bayan yung lagta ka di, tapo ko yung matday jay. Aywan, napanandya manugang yo. Ingka kita ni Jelly Code. Ang mga naglablaba manon. Ingka man kiditulungan nga agsakdo iti paglabana. Tay supay amaksay nga aramidan na mat. Naitanto mo nga min inom tar aramidam. Alang arod nanang,
ituloy ulat ang tagluto. Ay naktulungan di asawa. Kumare, naimbag na malam mo. Anta ka din na kumpare. Nay, si kamagayang pare Eric. Apa yan? Di mo kunaan nga da trabaho yo kat Domingo ita. Hawisik ko man ni pare Alvin, mare. Apay, papanan nyo man ay. Kwa, mare. Pare Eric, sigamot ka yan. Sumunod ka, pare. Sigamot bakit? Di mo pa'y pinastrict mo ni pare Eric. Dito lang tamo ridaw, hindi pagsarsaritaan yun. Makaamo kayo man da ditan adwa. Pare, umunod ka. Pasensya ka latan na, kinibakit ko. Okay lang, pare. Madlaw kumatkata ka na yun, anapudot ti ulo na kanyak, pare. Ha? Saan mo, pare? Nairon na lang no kwa. Anyat gagaram, pare. Pare, berti nga may taburiyadak ng anak ko. Awisan ka kuma. Ha? Nagsaruno kayo logayam ni iti kasangay. Di ko pala pinagmaymay sa ti pa nagpaskan nyo, pare. Ita talaga ti paskan, pare. Nagpainumak lang hindi na minsan nga daw. Ay gat inuman nga rodo na. Kanya nga nga rodo, pare. Saan mata ka na yun? Day naman ti kunkunako. Kundi sa rungkar ka pare. Inom man tayaw awis mo ni asawa. Ala, pare. Umunakan. Agpula sa klaay. Sumarunuakan ka. Ay nananang. Dahil ito'y mantay kunkunako. No agkuyog dagitang agkumpadre. Di daam mo tilubong dan. Ingkalat ta maturugan na. Asya kunti manguray kan ni Alvin. Di pagdanagak nanang. Tay nalaos ti bartek na. Sa drive. Ang mga noan niya ti mapasamag kinkwana. Baam tabagbaga ak tumanan di asawa manak ko. Barang denggan na kon. Pare, itulog ka. Nalaos ti bardak mo. Di mo saan ka bagalang dag-drive, pare. Unang mat nga kontrol lang. Pare, siyak tumanin ti pabasulan ni bakat mo. Saan kami na makita ni bakat ko, pare? Nakasano ti kinasayad mo kanyak. Makit kita na lang. Katay kinamamartik mo. Mawatak mo ni bakat mo, pare. Nagdakal to may utang ko na yung baganakam ka, pare. Taka na nagabotangan. Tunggal masurta. Saan kami nga mo ni bakit ko na kita nararamidam, pare? Payaman, pare. Diyak mat sing-singiran. Kan masa, impilang ka nakaslak kapsat ko, pare. Ura mas siya. No siyaktag ka sa pulan, kat tultulungan nakmasan ka day. Basta di kagbabay o masidagan niya. Nagkasapulan ka, pare. Tas si dadaan na ka tumulong, okay? Agyaman na katalakakan ka, pare. Bakit? Lalaki timpas kay mo. Liman ti anak ta. Pangalalaan ta nga iti paggastos ta kadakwada. Kat awan urnong ta. Saan mo na pagnanagan dito, bakit? Tinapate, kat nasa lunod kayo kadagitan anak ta. Dala, sabay lang kumata maudin day ta nga anak yaw. Panunutan yaw ti kinarigat ti biyag. Wala nang, di kayo matanagan. Last day tan nga apo ko yo. Nagdakkel ti bill tayo dito ospital. Ta private kat nga rod dito eh. Ken na si Esak. Ay, pangalalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Saan mo na panunutan dito, bakit? Siya akong di makamuyay. Alvin sana tilar aramidam. Pangalaan ko may ti kwarta. Kat awan urnong ta. Basta siya ti makamu. Di mon problemain day ta. Paririk, agyaman na ka. Tay manugot ka asaldaan pa'y laing tay tumatalong ko. Saan nga mo ni bakit ko? Ta talagang haong tanak niya jay. Diyak mo'y ngamin kayat. Ngailang ako tay may sabaka. Ta masayangan akman. Awan problema, pare. Ken oray si kalatan timang mula. Ta ibingayan naktulayangan oray basit. Nalawang amin tay taltalunak. Ket amangan no diyak matlamas si kaso ti talon mo.
Ay na, agyaman ak lukas na pare. Nagsingpot ka nga talaga. Alvin, liklikan pa'y ko mga minita inom tanay. Isuti ka na yun na pagapaan yung agasawa. Nang runa itatakan anak na. Wala nang. Kansan mo't nga kanayon? Sagpaminsan mo? Kan liklikam nga minday dya kumparem. Isungsong na ka iti inom day jay. Nanang, nasaya ang tatao ni Eric. Isuti makakaadang nga tumultulong kanyak no kwa. Nga may sumo nga rutiga po ti saan niya pagkinkin na awatan kat ni bakit mo. Saan nga nga maawatan ni Nadia ti kinasigad mi kini pare Eric nanang? Saan lang mo't nga arak ti makagapo no apay nga agkuy-kuyog kami? Talaga anasingid kami nga agkumpare, nanang. Pare Eric, nakachamba tayo mula tapagay. Ato tinaapit. Naglako ako ni Eric. Itag kumutang tayo bingay mo. Akas nagsaritaan tayo di. Antoy pare oh. Nagatungutin tayo ta pare. Wen, awate mo. Tabingay mo tayo ta pare. Intot sumarunulat tan pare. Tausaran nyo pailaan tayo ta. Nagadunti utang ko ka. Ay na, di mo ka din pampanunutan da kita pare. Okay lang tayo ta kanyak. Eric lakay. Ni ka di Alvin tayo nagkapo dito'y balay. Un bakit? Itid na tayo bingay ko iti sinalda katalon na. Ngam kinunak nga inton sumaruno akraping latan. Kat, apay di mo inawat ngay. Bakit? Mas kasapulan ni pare Alvin dayjay. Tani, at dapat iti maladaga nga anak da. Isupay mo't nga igatang da iti gatas ti ubing ah. Ay, sapay ko mga rod tadida ka abusuan iti kasta kinasaya at mo kadakwada lakay. Bakit? Saan akasta ni pare Alvin? Tayo di siyak taawanan. Isumot ti mang tultulong kanyak. Subsubalitak lang. Naira na lang adatate adan ita. Isu asyak mo't ati mang tulong kinkwa na bakit? Bakit? Gimata nga kiti gatas. Daya par kanda dumupay nga abasto tayo dito balay. Ay ka, nagsaya aton nga Alvin. Itaman pa'y nga awan inom. Apay, liniklikam ka din dahil nga Eric asungsong iti arak. Di mo ka din iramraman dya kumpare kiti saritaan bakit? Abay, saan ka naragsak? Tanasapa ka nagawid dito balay ita. Kansana ka nabartay? Ay naku, dakkel nga pagyamanak day talakay. Katsapay la kumatag na nayo nun akasta. Ala, munto'y tanak ta. Tasyak mo timang ba? Aw-awirag, taagi na nakamat. Ay na, agyamanak nga ron no kastalakay. Atoy, Mayan nanak mo't laangan tinasakit a bukot kan sikat ko. Naktangan siguro anang uba iti anak ta. Alvin, naggatgwapwa maya? Itay pa'y nga gunoon iti cellphone mo. Diyak mo ton masangwas yung batan, tani. Sumanangit mo to'y anak ta. Lapan ko lapi na inom tayo tarakin ko baka bakit? Ala, sumbatam nga ron di awag mo. Tama nga no napatagmat day tang awag. Sino dyan mawag lakay? Ni Maria Antoinette, bakit? Tayo asawa ni pare Eric. Anya? Apay ka no? At akano di hospital ni pare Eric. Naaksidente da itay bigat. Anya? Kat, kumusta dyan kumparem? Natayan ni pare Eric. Anya? Maria Antoinette, makipaglading itakin ka. Agyaman nak pare. Awanan. Pinanawan na kunti kumparem. Kasano kami paitan. Makonsensya ka, Mare. Tadyak na sungbatan ti awag ni kumpare kanya. Umawawag kanya. Gamjak na sangot si cellphone ko. Nalabit. Kahit natagpatulong iti day di agundaway. Iso nga umawawag. Awan man la tinaramidak mat, Mare. Alvin, manual daw mo itong tinapalabas. Manipod na itapon ti kumparem. Manipod
idi, di ka mo trimrimwaran. Awan ti makunak iti dayjay kumpare. Bakit? Kaslakla na pilayan manipod pimusay. Itikado tinitultulong na kanyak. Diyak malanasong batan mat, diawag na, sakbay ano tay. Di ka agsaw iti kasta Tauray siya kat, kasla makonsensya akmeten. Basta ti paghamon. Ta syempre, siya tinakanggag iti awag iti cellphone mo. Ngamjak man lang nasumbatan. So panagkunak, nasaysaya at nulipato munday ta. Tama ka move on kan. Kasla ka na yun ko maparmatan ti kumpare ngagkit-kit daw iti tulong kanyak. Gumawan man latin na aramida. Kaslawan sir-sirbik agayam na. Pasensya ka lang kuman lakay Noan niya dagiti na ibagbagak iti kayong mo. Madamot pa nagbabawik manipot na amuak nga isugayam tinang tultulong ken ka. No kasjay amagipit ka idi. Kan uray idi naganakak. Kat, kumusta ngay ni Alvin, Nadia? Si ti apo nanang medyo mayat meten. Saanen ang maikulkulan. Ada yung ti doktor nga inuman na nga agas. Pa-check up kun ata madanagan na. Ta saan ang matagtagari? Di na ngamin maaklon ti ipapatayan ti kumpare na. Ay, may kawalakit din ni Alvin. Uwin nga rudanang. Pagbabawyak mo ti kinaalas nga impakpakitak idi kan ni pari Eric. Nagsaya at gaya matao. Jakman amo nga adugayam tinaitultulong na kada kami. Kasan mo ba'y makabawi akin kwa na ita kat natay mo ten. Adapay mo't dagiti na panawan na pamilya na. Isudan ati pagbawi ang balasang ko. Wala nang. Naimbag nga oras mo, Mari Antoinette. Ne, si kamot gaya Mari Nadia. Sumra ka itaman pa nakaumay ka diti balay. Wan Mare, umay kayo man, kumustaan? Kumusta kayon kadagiti anak mo? Okay kami mo't Mare. Ininot mo't na makailiwliwag kami. Kat, kumusta ni pare? Okay mo ten, Mare. Nakailiwliwag mo ten Adalat tatay gundaway ang maikulkulang sa ano nakas idi. Normal na siguro, tikas jay ajar na. Ay kat, nasaya at narod kasta. Iso ngay mayak Mare, umay kamot andi ngayon. Babain man latikas to'y nga ramidag. Makabawi aki tinagalas ng pakpakitak idi iti day di pari Eric. Pinagpampanunutak idi iti dakas ken ginurak gapo iti panagkuykuyog da idi ken nilakay ko. Ang gamita ay makonsensya ak. Talimod-mud gayam at tinultulungan da kami idi. Ala, di mon panunutan day Mare. Nadagsin nga minti barukong ko no jak mayubkas dagitoy ken ka Mare. Bareng malag-anan mo tin ati barukong ko no mayopen ko dagitoy ken ka. Pakawanindak ko Mare. Ala, di ka madanagan. Tama sigurado ka saan nakakagura day dilakay ko. Ken ure siya, saan ka kagura, Mare? Agyamanak, Mare.